Zan hnihnak lam in hruaitu Pathian a si, damnak cahnak in petu le remcannak in petu Pathian a si, hmin sunglawi sin seh. Sermon ciamco lo zong khan kan feh leh lala i, keimah cun thunthu sermon kha ka cak nawn vekin ka um e nain, kan subject kha rapture ti kha sermon vakvak kha kar khat pum i van ti ding kha a ui um maw ka ti deuh i, cunah khan kan ṭhen i, tuizan hi rapture i sullam, sullam ka run ti tikah khan ziang ruangah rapture um a ṭul, rapture ti ṭongkam hi ziang ha si, rapture hi ziang tik hrawngah a cang ding timi thuthum hrawng kha kan zoh ding i, i tuizan i kan zoh dingmi tam sawn note ka lakmi hi Rokma International kan ti i, kan tlawng i cazir pawl cun nan thei zo ding i, tawkah tu sin le pawl ti, Cherry le pawl kha, cun midang khal a kai zo nan um ning kha tawkah khan, kawhhran laksoh timi sungah khan ziangmawzat kha a um i, cumi ta kha thuhla ka run la i, a Bible kha cu kan run hrilhfiah deuh ding i, khami kha ka base deuh ti te kha ka run lo hlawm duh ta kan note kha maw. Cule tuizan ah hei siamah Gloria, siamah Cinte kan ti, hrekkhat in Cinte an ti, kan kawh dan kha bang aw lo i, kan chairman khan Gloria a run ti le i, Gloria, Gloria, ziang tikin a Gloria ti ka thei lo i, a mawi tak, mawi tak a si. Esther hi a hmin kan nei tam khawp mai, Esther le Sarah ti vek hi tam tuk i, Gloria ti vek hi a mal i, a tleirawl nawn lo nain, hla run sak hi a aw hi a ṭha sinsin maw ka ti. Anih le siamah Pari hi tar vivo le aw ṭha vivo sawn khi an bang i, tiin ka ruat i ka lungawi nasa. Cun keimah saya rori, kan saya kan pa le lak i sinah sia fai tla in telpi i, tha va tlung em. Ka lungawi nasa, anmai thusim le anmai kaihhruainak i a ṭhanglianmi kan kawhhran nu le pa i kan rinsanmi in kan caan in ra hmanpi timi hi a va sunglawi em ti kha lungawi thu a run rel ka duh. Cu lo khal nan zaten maw hi, ziang sita kan group kha, Jehovah Shalom, Jehovah Shalom group hi kan tam tuk i maw, keimah hmanh group telnak kha ka thei tum nawn lo tu hi ti vek kha ka si. I cucu kannih kha Logos kan si, Logos le Anchor kha online ah pahnih kan um i, Logos pawl an ti le, ai, Logos te cu ka thei dah ding va bang em ka ti, kanmah phuaih tla rak si, a caan le ka rawi thluh i, nak thei thiam uhla maw, Jehovah Shalom Online Ministry kan ti maw si ta, cumi group i Thuthang Ṭha sim theinak tikcu ka rak co ngah ve, ka lungawi zet. I kan thu kan zir kan simnak a san bik le ka thinlung i ka lungput bik, ka tumtah bik cu Pathian thu kha a zik tluak thei bik i theih ding. Cumi parah khan reaction kan pek dingmi cu ka man maw kei hi? Bawipa tong ding ka man maw? Cun ka unau ka sungkua pawl te hi an man zo maw timi hi tuizan ah hin lo sawm ka duh i, mitu khalah siamah in in sawm pan hra maw ti hla te tla kha in run sahsak i, kei hi ka danglam venak pakhat cu keimah i thuzirh le keimah i thusimnak ah keimah i hla an sak lek hi ka ning vek hi zak tum ziangtin saw ka um ciamco i, midang hi cu an hla khan vun request hi sak sak tla hi an duh i, khati ding kha si, thil feh dan ding kha si nain kei kha cu keimah i hla an sak le ka rawngbawlpi in ka hla an sak le khi inn leng vek suak ta lawk sila ti vek hin ka um ṭheu i, ka phuhrung aw, ṭia ṭia khin ka um i hla run sak i thazaang tla a thar in in pe zet i, himi hla a ra suahnak hi, kan naupa te hi ṭongsia thu si lo sela, zu a in ṭheu i, cule khatin zu in phah, hnaṭuan phah, zu in phah khan Kalewa ah khan electric lam hnaṭuan in a um i, cule a na tuk an ti, tuizan vek sizung an fehpi. A cang thei lo e an ti. A zanzan in kan, a thaizing ah khan an va pan i ka nute le khan maw, sorry, ka pu le ka pi le khan an va pan i, a sunsun in, hi cu a cang thei lo an ti, Kalaymyo an hruai, an hruai zan lam kha thim zong ah in cemsan. Khati khan in cemsan i ka feh i a nu in, "Eh, na nau hi maw, Amah ah a taksa hi a neh aw lo nain a sung a thlarau cu a nung so khawh in ti. Ka hna ngam zet, mi piangthar a si. Asinain a taksa hi a rak kilkhawi thei lo. A taksa hi a thi nain a thlarau a nung so khaw, siapa in ti ka hna ngam deuh. Khatin zan cu kan um i ka thin hi nuam lo, a piangthar lo pang ke maw aw, a tikcu hi cu a liam zo si khawh ka ti. Khi ziang kan ti ding ha, misual mi ṭha te si kan ti ke cu. Pathian hmai cu misual kan si thluh, mi ṭha hi kan um lo nain, misual asinain hiti minung dan ah mi ṭha tak mai hi si, zu hi rak in ṭheu i ti khan rawl ei ṭhi ṭha lo vek khan a um deuh si ding, amah te lawng a um thawn. Cule a thaisun ah khan ruak vui ding cun service cu kan nei i, ka hnawan kuai naupa a si maw? Ruak vui ding in kan to i, hla kan von sak thok hrawng le chairperson a thok hrawng si ding, a din thok hrawng si ding. Khami ah khan ka sungkhat unau hrekkhat khan tlan ciamco. An tlan ciamco i, ziang si pei aw ka ti. Ani tawkfang in kei le ka tonak kha malte hmai deuh thawn in sim lo i, ziang si ka ti, khawm ṭiak tawkfang hrawng, khawm kan ṭheh ve te khan, an lamzin thlang ta deuh, zin hnihnak hrawng, aw, si leh lo, tam deuh si, malte zin nga hrawng si ding. Khami kan ah khan, cumi kan unau thotho kha, kha cu ka u deuh si maw, keimah hnak hi u deuh kha a thi i, nikhat sungah unau ruak hnih kan nei si cu. Kha khan ka thinlung hi i ṭhawng tuk i a thlang tatu tlai cu a rundamnak a co khal ka zum lo. Tikah hin, aw, minung hi kirsal, khirhsal leh hi a theih si lo, ziangtin ha ka ti i, himi hla pan hram aw timi hi cumi boruak i Pathian i in rak pekmi maw a si i, ka rel duhmi cu tuizan ah hin, mizan khalah ka rel, Zoom ah kan lut, program dangdang ah kan tel, ziangmaw ziangmaw kan tel nain, rapture, zumtu laksoh thaizan ah kan zir ding, zo pawl laksoh an si ding ti kha. Cumi ah na tel lo ding pang ahcun a poi tuk ding i, a cu ziangtin so a poi tuk ti kan rel dingah rel theih dan khal a um lo. A poi ti bak hin daih lo ding khi si. Hi ruangah hin, u le nau le nu, thungai thlak in timlam awk hi a ṭul em em. I mizan khalah caan neta lam, caan ṭihnung, caan khirhkhan kan thleng thu pawl kha famkim lo takin kan rel i, ka duh ahcun ka run lo sim kha ka nan khuasik hmul tho vurvawn zan khal it that thei lawn um au la ka duh nain cutin le ka sim thiam fawn lo. I tuizan khalah ka run sawm awk duhmi cu laksoh, rapture timi thu kan zoh ding i theih kauhnak men lawng a si ahcun ka paih lo, kan bang men ding. Asinain theih kauhnak in ralrin sinnak le rawngbawlnak ah, aw, a va ṭul tak em timi in nortu si hram sehla ti hi ka beisei em em i, a san cu ka run sermon lo ding, a zir in kan von zir ding i, maw enthusiasm ka lo pam ciamco thei lo ding, a zir i kan zir ding ruangah. Asinain rak tim la maw la, ball pen tla la au la, cahnah pang khalah ngan ve rengreng uhla, a si lo le khuitawk hrawngah si maw, nan phone maw, iPad maw, computer maw ah tla khin von hmin sin uhla, Bible tla kha thungai thlak le ti tak zetin himi thu hin rawngbawl duhnak le mah khal kan piangthar hrih lo si le, kan hna ngam hrih lo si le, kan thih zawngah maw, tuphaw sin sancop tuphaw hlitsakmi tiah siama Nu Eng in in phuahsak i, thih zawng i sancopmi tukor sin tla kan si pang ding hi a phan um tuk ruangah, tuizan ah nangmah rori khal in na hna ngam maw, na nun hi a hna ngam maw, von ruat aw ti kha ron sawm aw ka duh le. I kan zoh dingmi, tuizan i kan cawngia rero zo bangin, tuizan i kan zoh dingmi hi laksoh timi a sullam, a sullam kan ti tikah ziang ruangah a ṭul, ziang tikah a cang ding, rapture timi hi ziang so a sim duh timi pawl kha kan zoh tlang ding. I Kan rel zo bangin kan tumtah bik hi cu laksoh kan si le si lo ding kanmah cio kha ron check aw fel ding kha ka ron sawm aw duhmi sisehla. Le rapture kan ti i kanni ṭong cun laksoh ti khan in ngansak i khami kha tu ṭheh le Bible kha kan siar leh ding i Thessalonika kuat khat bung 4, cang 17 ah khan a um i Mirang ah cun caught up a ron ti maw, laksoh timi a sullam hi ziang a si ti kha kan vun zoh tlang ding. I thuthlung thar kha Latin ṭong i an rak leh tikah Latin timi cu Rom pawl i an hmanmi ca lai a si i Greek kha leilung tlunpi in an hmang nain Rom pawl cun Latin ṭong kha an hmang ruangah khan Latin ṭong in Greek Bible kha an leh sawng sal tikah a san cu Greek khan Pathian thu lam kha a ron buaipi lem lo i ti. Greek pawl cu philosopher an tam i fimnak lam thil dangdang kha an hawl. Neta lamah Rom ti vek pawl khan Pathian thu lam kha an fehpi tikah Latin ṭong khan neta lamah cun kawhhran hmuahhmuah tla Rom ihsin a rak uk sal i tio, Catholic ti cu kawhhran hmuahhmuah tinak a si. Roman Catholic ti cu Rom in a uk ṭheh, kawhhran hmuahhmuah kha Rom in a uk ṭheh tinak kha si. I neta lamah cun a si thei lo, himi hi Rom in in uk thei lo an ti, Anglican Church ti le a dangdang kha mahte khan din suak sal a si. I cumi ah himi hi Latin ṭong in nan ngai maw? Ka thurel nan ngai ṭhat lo cun nan thei kan ngai, sapa, kan ngai. Okay. Keimah lawng rak ṭong rero tla ka si pang ahcun. Latin ṭong in Bible kha Latin ṭong ah va let thlang. Cumi Latin ṭong i an va let tikah kuat khat Thessalonika bung 4 cang 17 kha laksoh timi, Mirang in caught up an timi kha rapture tiin khan an let ta si. Rapture tiin an let i a sullam cu voi le khat ah lak lo tinak a si. Snatch away, snatch away timi kha si. Voi le khat i vuk ti la vuk vi, rin lo paral i lak vuk vi. Cucu kan tlawng kai lai thu ka lo ruah ta ding. Bible tlawng ti vek hi paisa nei tak i kai hi kan rak tam lo i tlawng kilkhawitu tla hi an lu a zing vet vo ṭheu ding ka ti. Cucu rawl hi pakan in kan lak i cule hmeh kha a par ah hitin in ret sak cih. Kheng pahnih pathum ti vek kha neih har ve cu. Kha khan pakan thawn kan va dong i buh le hmeh kha khatin hmun khat ah in ret sak. Cule tihang lawmam kha cu buh thawi rawi thluh kha cu ei a har ve tikah tihang kheng neitu in an lai khatin kan ṭawm a ṭheu. Ti vek khan rawl kha ei si. Cule khuasung feh ti vek, hmun leng feh ti vek kha a rak um aw ṭheu khun lai in. Kha vek an lak a si le rawl kha rawlpi khan lak kep a si ṭheu. Rawl zemtu ti vek kha rak um i maw, mah le sawng cio ah khan. Kha kha voi khat voi hnih ah khan tahṭhimnak ah Thangte a ra tlung lo ding ti a si le a rawl kha kan cuh a ciamco ṭheu. Ti vek ho khaw kan Bible tlawng kai tla hi a smart lo ve nasa, standard lo ve nasa i cawrual um khawm vek hin kan um khawm ruri, cule uico saruh cuh awk vek hin khi kan um cul ci kha vek in ho khaw kum 7 kum 8 tlawng kan kai ol ve lo ho khaw. A khami rengreng hman khi saya ti kawh cu kan tlak ve rengreng ko ka ti. A har ve em ai kum 7 8 la kha ti ron bei kha. Cucu voikhat cu kan rualpa Sangte le ka kiangah zo si maw ka thei lo. Kha kha zo si maw i pakan kha kan kiangah khan a um. Hitin kan to tlang i maw? A rualpi nai aw deuh kha tihang kheng vek kha kan ṭawm aw tikah khan khatin kan to tlang khawm i. Cule cumi kha ra tlung lo ding an ti, tahṭhimnak ah Thangte kan ti. Thangte ra tlung lo ding ti kha announcement an ron tuah. An ron tuah le ve ten kan rualpa pakhat in pakan kha a lak lo li. A pakan kha ron la lo li. Cule pakan a ron zon zong ah khan kan rualpi Sangte khan a kut le tum si, ka kut ai tum lai ni cu maw, a papi ve si. A hmeh hmuahhmuah kha a kut in a hum thluh, tiin a tlun in. Cule hmeh hmuahhmuah kha a hum i a lak ṭheh vek ti khan a run la. Cucun buh le pakan lawng kha a tang, buh le kheng lawng a tang i a la dingtu khal in a hmeh um nawn lo kha cun ka duh ve lo ti a ret sal. Cucu a pakan kha ṭaun lak i kholhsak i retsak a ṭul cu, cu nan theih si, zangzel hnuhnu khavek pakan kholh ti vek kha von taimak kha theih lo i maw? Cucu a hmeh um nawn lo cun ka duh lo a ti a ret sal. Ka run rel duhmi cu snatch away timi cu rin lo paral i vuk ti lak timi kha ka rualsang tein pakhat pai pakan a lak zongah a tlun in a kut in hmeh hmuahhmuah a run cun i a lak thluh kha, kha lak so a si mai repchia cu. Cucu khavek khan rin lo paral ah vuk ti lakmi kha repchia ti ṭongfang i a sullam. Cucu Latin ṭong in raper an ti maw? Raper. Tulai rapper ti thawn tla nai zet zik ual tio. Snatch away tinak si. Cule himi raper timi Latin ṭongfang hi Mirang ṭongfang in raper timi kha rapture ti khan an run let ta si cu. Greek Latin ṭong i hiti an awlawh salmi kha raper timi kha rapture ti khan che timi aw kha a run suahter ta si. I aw suah timi khat le khat a bang aw lo khop mai i theih har ve tak a si. Mirang pawl in himi dar hi maw, dar awn hi jingle tiin an theih hi mak ka ti em em. Jingle tiin an thei. Jingle bell, jingle bell ti kha an hna ah khawnglawng kha jingle, jingle, jingle tiin a awn. Kawl pawl le ding dong, ding dong tiin an thei. Kan nin le kiling, kiling tiin kan thei. Kan hna cu bang aw lo le a awn mi pakhat kha kan hna theih dang kha bang aw lo e. Cucu Mirang pawl in "Are you good?" ti kha ziangtin saw Lai ṭong in in ti. "Nan ṭha maw? Nan ṭha maw?" ti kha kan zirh. Mirang pawl in kha "Nan kha baw? Nan kha baw?" Ṭha ti rori kha kha ti an ṭong cu. An hna le an lei tal dan kha kan Laimi thawn a bang aw lo lutuk. I kannih cun Mirang ṭong kha kan la thei zet. L le R ti vek la a rak nai, L R ti vek hi a rak nai zet cu i kan usangte tla hi L le R hi interview tuah in sami buai tuah sela a ong ke maw aw tla ka ti. Kan nung kan biak awk ah khan L le R ti vek har zet cu al ka lo thah ding ti tla olte si. Hi cucu i Japan pawl tla hi R le L tla hi an lei ah khin an sal a har zet i let's pray timi PRAY, pray ding kha let's play ti vek in L O tla an suah ve cu annih khal kha. Curuangah ka mualpho nek nek zo. Handbell khuai ah kan tuah i Japan pawl thawn kha kha kan siamah nu khan let's play ti dingmi kha let's play, pray ti vek khan a lei kha tal deuh kho. Let's pray ah ka nei i ka kun ringring ti hin. Midang pawl le khawnglawng bell, handbell khuai ah kha minung 10 lai kan si cu. Tleng tlong tlong, tleng tlong ti vek khan YouTube ah zoh lio la handbell khuai ah kha. Kha vek kha ka tel ve cu. Let's play a run ti kha a ka kha tampi lo deuh in ka thei maw, ka hna kai si maw. Let's pray ti vek khan ka thei, ka kun ringring i. Cucun in zoh cuahco cu si ko kiangkap pawl in. Mah le patar, mah tawk patar ve ti cu in hmaisong ve cu maw. Kha khan a va awn lo ve ka ti kiangkap ka zoh cu. An hi zuam zi hai. Ka rel duhmi cu rapper timi Latin pawl i an awlawh sal kha Mirang pawl hna ah rapture ti nan thei si cu. Curuangah khan rapture ti kha kan, rapture maw Mirang ṭong ah cun rapture, TURE kha, TURE kha T lutuk in a suak lo cu Mirang ah cun rapture ti hrawng kha si. Cule kan Lai ṭong ah cun rapture ti a run suak a si cu. Kha ti khan rapture kha kan kawhnak san kha rapper ihsin a ra i Mirang pawl in per timi kha cu rap cu ti khan an run siar i kannih cun rapture kan run ti lawlaw a si cu fiang lawlaw khan. Cucu rapture ṭongfang khuitawk in a ra timi te kha kan hawl suaknak sisela. Cutin Bible thiam le Bible zirhtu pawl in hi thil cang dingmi hi rapture tiin an ko lawlaw maw? A pahnihnak, i kuat khat Korin bung 15, 51 le 52 ah khan Ngai hnik uh, thuthup ka lo sim ding. Kan zaten kan itthat ṭheh lo ding. Tawtawrawt netabik a awn tikah reilote sungah mitṭhep karah tidanglam kan si ding. Hi rapture tikih kan umtu dan ding a si cu. Rapture sullam cu tidanglam thuthup a si ih tidanglam si ding kha si. Rapture ih sullam cu maw? Vuk ti von laksoh tikah khan ziang a cang ding ti le rinlo mitṭhep karah khan tidanglam kan si ding. Hihi ka hngakhlap ve lutuk ih, thi ih thingkuang sung ih von khum awk ih von ret awk ding cu a nuam awm lo ka ti. Kan nu vek hin ṭah ke maw ti vek ih hiti ten zoh thei sehla vek thlai ka cak vek hin ka um. Thih hnuah le ngah zik si lo. Cucu ka ruat ṭheu ih kan rualpa siapa zom cun kei cu thih hi ka paih lo tuk aw, thlan mali phum aw ti, ziah maw kan ti, thawpit awm tuk e, an ret dan hi ti. Thih ding hi von rat zang hi ram ruah ro. Kan von thi ke tawkfang cun kan thu ding. Hi tawkah in Sia Loi Hre fapa Sia Awng Awng kha mino nauten, Covid lai ah khan thihsan si kho maw? An nu hin a lung hin a lung thei lo, a thi lo ding ti rori si. Kar hnih hnuah thlan an va phorh cu a thu lutuk, a thu lutuk ih a thi ti kha a confirm ta riai si, zoh bet ci si nawn lo. A uih tuk zo. Kar hnih cu uih thawt laifang si ding cu maw? A uih pin bik laifang a si. Kha kha an va phorh si. Diremnak ah an ti an fehpi ko. Ih ka rel duh cu kan thi ruangmang ding ih cu ka ron ruat ngam lo ih thiang lawr hi ka hngakhlap ve em em ih, tuiṭum ah, rapture kan timi, kan ni Lai ṭawng ah cun mithiang lawr kan ti. Ngaingai cun kawhhran laksoh, mithianghlim laksoh, thaizan ah kan zir leh ding kha lampang kha cu maw, zo pawl saw lawr dingmi timi kha. Ih cucu khami ih tel ding hi ka cak lutuk ih tuiṭum ah himi thu kan ron hril, nan ron hril ih, khimi rapture ka hngakhlapnak i ron ti thar sal ka nun hi maw, in tuai thar nasa, ka fresh sal zet. Nung rori hi ti rori pah pah ih vuk ti mitṭhep kar ih thleng aw vuar vi mah le mah tla zo, ehiu, ka va mawi ve. Ti awk vurvi ding hi ka va cak ve. Aw, cucu lak thuthup a ti. Himi thuthup a tinak cu rapture timi kha mitu cu rapture cafang a ratnak maw? Rinlo paral a si lo le hmakhatte lak tinak a si. Cule kuatkhat Korin bung 15nak sung ta cu thuthup a ti himi. Ziang si rapture cu thuthup tiin a rel. Hi thuthup hi ziang ruangah thuthup a si ti le thuthlung hlun hmuahhmuah ah pakhat hman Bible ah um lo. Thuthup pahnih a um. Kawhhran tla hi thuthlung hlun ahcun an hmu lo. Thuthlung hlun profet pawl in himi Gentile pawl hrangih hleice caan, zaangfahnak hleice caan Pathian ih a khuakhanmi kha an in an hmu lo. Annih cun Israel thuanthu zawng lawngin an thlir cu leilung tlun hi. Messiah ra ding. Curuangah Jesuh Khrih Messiah a thih le Messiah ratsalnak lakih ummi himi kawhhran thuhla le kawhhran laksoh a pahnih in thuthup a si. Kawhhran tla hi thuthup a si. Khakha Efesa bung 3nak ah um. Kawhhran thu kan rel lo ruangah kawhhran tla hi thuthup a si. Thuthlung hlun Isaiah pawl in an thei lo, Jeremiah pawl in an thei lo. Thuthlung hlun hmuahhmuah kawhhran hi a um lo, a lang lo. Pathian catuan thiltum ahcun a rak um. Khakha Paul in Efesa bung 3nak ah hi thuthup cu hlanlai hmuahhmuah theihter a rak si lo. Asinain tu ah theihter a si thlang ih keimah ih hnenah a run theihter a ti. Apostle Paul Jesuh Khrih hmangin hi lungpi parah kawhhran ka din ding timi hi thuthlung hlun in an rak hmu lo si. A fiang maw? Thuthlung hlun cu Israel pawl an si. Ih khami in an rak hmuh lomi thu kha thuthup kan ti kawhhran. Cule himi kawhhran laksoh tla hi thuthup a rak si. Cule cuih thuthup laksoh kan si ding cu netabik tawtawrawt phawt caan ah ti si. A caan cu tu ṭheh le kan zoh leh ding. Netabik tawtawrawt, last tawtawrawt phawt caan a si leh ding a ti. Cule, hitawkah pakhat le cu hmakhatte ah tidanglam kan si ding a ti. Tiawk kan Bible ah khan hmakhatte ah, khuisaw, reilote sungah mitṭhep karah tidanglam kan si ding. Mak khokho mitṭhep kar rori ah rei tak na hmai na pawng ih face care, skin care, ziang saw na run hmang rero ih thla khat hrawng a run sin malte a mam deuh. Thla hnihnak cun bol hret hret ah cang lala. Si ka ngaih lo cuti khat ih tulai tla cu hi nan si hman tuk ah nan hmai hi a bol thluh. Hi kanni san pawl ah cun hi zoh awla Siamah Cinte le pawl hi an hmai mam ringring hi skin care lo, hlanlai skin care hmang lo, taungci mauh me, hnih top mai a si lo le, tim pian pian hmui ti vek hnih men si hnih khal e, hiti pah pah i lo thlawh khal e, sunscreen ti vek um lo, a vun hi sunscreen si mai. Amah pah pah hi night screen khal a vun hi kan hmang mai. Ti khan si ka fanu hi cei awk hi a paih ve cu. A theitu cun nan thei ding i hlasak ve phah phah kha, hlasak ve ṭuap ṭau kha, Edeni Bawi ti kha ka fanu si. Maw hi maw duh tuk cu, cei awk hi a paih lutuk, ka fa thlalang hi duh tuk la, thlalang na duh tuk le Pathian na duh thei lo ding ka ti. Kan kawk aw hnau hnau ringring i thlalang hi duh tuk. Cucu a zoh aw, a zoh aw rere, a khop in khop aw thei lo si ke maw ka ti. A cei awk hi maw, a rei lo cu zohman an ti lo ding. Pathian zaangfahnak i pasal tla, duhtu tla rak tong in a cei awk le a thlalang zoh te an pan hngak cawk ke maw, a thinsau cawk ke maw ka ti ka ruat i ka thla phang cia tu hi. Cu ka thin he phuduk duk cia si. Mi nupa karlak a hrawk le rem zik si lo i, a cui thlalang zoh rei men ah tin to a ṭheu ke maw ka ti, an to a cia cia ding ka zum. Tui ka ruat cia thla phang cia si. Fanu neih tlai rak ol lo si ka ti. Curuangah Sia Eng tla cun fanu vek nei sala tlangval len le a kiangah ka to ringring ding a ti kha. A len cu a har viau ding a khaw. Kha vek fala va len ding cu. Cucu ka rel duhmi cu khai face screen, sunscreen pawl kan tuah i hmai von mam ding, von mawi deuh ding hmanah khin, a har tuk ti au law. Asinain laksauh rapture a si tikah cun mitṭhep kar ah hin na mawi vuarvi ding, kan fai viah viah ding, a la va nuam ding ve. Cucu Pathian in a huham thil ti theinak a hmang ding ti si. Sunscreen pawl, daily screen pawl, screen si lo, cream ti si do, cream. Ka rawi ṭheh hi ka thil leh tlai. Day cream maw, cream, night cream. Screen tla cu phone screen lampang ka rawi pang. Sorry. Kan hmai screen cu si ve mi ti aw, kan thinlung screen cu si ve ma. Cream ti sawn, sorry. Day cream, night cream, sun cream ti vek pawl kha a ṭul lo ding. Voi le khat ah a huham thil ti theinak in tu sin hi vuk tiin tawtawrawt aw, ron phawt ke, a ron la ke cucun tu sin hi kan kiangah a rat ahcun vancungmi vekin fai viah viah, sual thei lo, sual nei lo, bawh nei lo, na danglam ṭheh ding si. Hallelujah. Ka va hngak thla pe aw. Curuangah ka kawhhran pawl tla ka sim ṭheu. Tuini ah maw kan pastor pa cu cuti lo, khati lo in ti rero zoh lai au. Jesuh Khrih in la ke maw soisel bo, soisel ding um lo ka si lai ding. Cumi ni ah cun nan cawh lai viau ding. Jesuh Khrih ah mi famkim ka si zo ka lo ti rero in nan lung lo. In rel rero thotho. Jesuh Khrih in la lai ke, in zoh leh ke, ai, kan thurelmi hmuahhmuah thuphan si ual. Hi Bawi Nun Lal cu rak famkim ziar si in ti lai ding nan cawh awm tuk ka ti. Curuangah mi ṭhat lonak, mi tlin lonak rel rero a ṭul lo ka ti. An hni ciamco ṭheu sa bai anmah cu. Nang pastor timi cu maw, kilikip in kan hna ong le kan hnar hmul tiang hi in zoh thluh ve tikah khan harsa ve deuh zawng i ruah cun har ve deuh mai si. Kan kor hruh, kan hnipuan hruh, kan khapat a hlun deuh thlang a si le mawi lo lutuk ti, leih le mi an leih lo cu mi hrekkhat i maw. Khapat hi mawi lo deuh ti. Kan upa pa pakhat la, "Siapa, na kor hruh i rei tuk thlang hi mi na kor hlum hi mi ṭhen daih aw lo le hlon daih aw," an ti. Kor hlum dang le mi leih si lo. Ka kor hlun hruh le duh si lo i. A kor in pe tum in le ziang ka ngal can lai si, amah le tum tuk i maw, ngaihnak um le himi na hruh kem in ti. Mai tawk lo pi tla cu ve, Aisai lian pa kan ti ka pate si maw. Ka kor hruh kha a ngaih lo. Keimah tawk fitting tak ka lei mi, khatlam le a rong dang, khatlam le a rong dang, kor pakhat hi pahnih nei cih pawl kha. A phunphun in tuini ah cun maw, ai, siamah cu cumi cu, kan hotu cumi cu, Jehovah Shalom i in hotu, in hruaitu, ai, cuti khati kan ti aw rero mi Jesuh Khrih a rat ahcun na ṭong sual ding ho kha tui na relmi pawl le kan famkim vuarvi ding kha kha ziang a si, rapture kan ti. Ka va cak e, aw, Jesuh Khrih in in la vuarvi ding i rin lo paral ah, kan naunu pakhat cu kha nan theih kha, sam mawi duh tuknak a lu a pawng a pawng i thih kha, a pawng rei tuk an, a lu kha, kha yang sawi ti hlumpi maw, ju, yang ha, ju i va feh mi, arsi vek par i va feh i lukhumpi vek kha si lo maw? Sam tuamnak, sam tuam ka ti, lu tuam i sam tuahnak kha. Kha vek sungah um ringring khawh. A netnak ah a rim a celh lo i sizung an fehpi na thi thotho ti vek tla kha si. Jesuh Khrih a rat ahcun na sam tla hi maw ṭha vuarvi ding. Na sam tla hi pawng ṭul nawn lo ding. Na thinheng na hnger ṭeu mi zan i Jesuh Khrih ratnak tik cu a nai tikah cun ni neta cun cu vek a cang ding ti vek pawl maw? Kha vek hmuahhmuah tla kan sunglam i thinlung hmuahhmuah tla vik a tin Jesuh Khrih vek cekci in kan thinlung tla a thleng danglam ding i mi hi kan zoh kei soisel ding hi kan thei nawn lo ding. A ṭha hlir kan ruat ding. A va nuam zik ve. Thinlung ṭha lo hi maw mah ho kha zon zaih. Pek awk rero si. Hi pa hin cutin i ngaih lo si ke maw? A ṭong dan hi ti hrim si pei maw? Ti kan ruah rero hi a va zon za em phur a rit lutuk. Jesuh Khrih hmun vei le khat i vuk tawtawrawt neta bik an phawt tikah cun mitṭhep karah ti danglam vuarvi kan si ding i famkim in pai inn ah kan lut ding si. Pathian hmin thangṭhat sin seh. Cucu rapture sullam a si cu. The meaning maw, definition a va nuam zik ve. A definition kha a thu men a si lo. Nangmah kha si definition cu. A lo thleng vuarvi ding, a lo ti danglam ṭheh ding, a nuam tuk ding. Ai, a va ṭha ding ve aw. Ṭong sia kan ṭong thiam nawn lo ding. Na hmel tlek tlek ti ve kha um nawn lo ding kan ka. Maw? Kan ka hin Pathian thangṭhatnak, pakhat le pakhat upatnak, pakhat le pakhat cawimawi awknak in a khat ding. Pathian thangṭhatnak lawnglawng kan thinlung ah a khat thlang ding. A va nuam zik ve. Cucu thuthup a ti. Maw? Mi hrekkhat in cumi thuthlung hlun deuh lawng study i a fehpi mi pawl, tahṭhimnak ah Jehovah Witness ti vek pawl le Seventh Day Adventist kan timi, Church of God kan timi pawl hrangah cun rapture hi a um lo. Ziang ruangah um lo ti le annih cu thuthlung hlun Bible kha an zoh i, Jehovah Witness ti vek tla hi feh sual maktara si. Ziangahtile Bible kan zoh tikah kannih Jehovah Witness in ti lo. Jesus Witness kan si. Jesuh tetti ding kan si. Thuthlung thar kan zoh si le Jesuh tetti lawng um, Jehovah tetti ti um lo. Jehovah i tetti nan si ding a ti lo. Se Pathian cu Pathian si ko e, pumkhat cu an va si ko nain thuthlung hlun san ahcun Jehovah hi ram ah Jehovah Pathian a um, a nungmi Pathian a um a si ti an thei ding ti kha thuthlung hlun Israel pawl lawnglawng hi ngaingai te ti ahcun, Yahweh i tetti mi a si, Jehovah Witness an si, Israel pawl an si. Hiti kan rel ahcun, curuangah 144,000 kan timi pawl tla khi hnam 12 lak ihsin hril dingmi an si. Maw, Jew mi pawl an si. Kannih cu Jesuh zarto kan si ruangah Jesuh tetti ding kan si, Jesuh dungthlun kan si. Apostol bung 1 cang 8nak ah nannih cu leikawl kil li ah, maw, Jerusalem, Judea, Samaria sin leilung tlun deng tiangin ka tetti nan si ding, a ti. Kha kha Bible ah zianghman a har lo. Bible ṭha te kan theih kan zir a si ahcun Jesuh tetti kan si. Ti vek khan annih cu thuthlung hlun lawng an zoh tikah khan Jesuh tla i sersiam cawp ah an suah. Ti vek khan maw Bible hnakin an cangan mi pawl tla an ngai poimawh. Ti vek khan a um. Cule Seventh Day Adventist pawl tla hi thuthlung hlun dan pawl thlun hrih a ṭul, Sabbath thlun hrih a ṭul, vunzim tan a ṭul an ti tikah thuthlung hlun kha an fehpi tikah thuthlung hlun ahcun rapture kawhhran timi hman hi a rak um lo si, a rak lang lo, a rak thupmi si. Cucu san hmuahhmuah ah rak thuhmi thuthup cu kei apostol lak i te nau bik ka hnenah Pathian a phuang lang a ti. Curuangah kawhhran thuhla cu thuthup cu zo hnenah a phuang ti le Pathian in Paul hmangin a rak phuang langmi si. Cule apostol pawl hmuahhmuah hi foundation vek i a rak hmanmi si. Curuangah rapture um lo ti vek pawl maw, kha vek pawl zumnak a pommi hi ziang ruangah a si ti le mitui ka relmi thuthlung hlun lawng fehpimi, a phuaih an si ruangah a si. Zirhsualnak pingprai peng nasa tak a si ti kha tawiten run rel ta ka duh. A minung kan soisel lo maw, a feh dan si kan rel duhmi. I ruangah hitawkah caan ṭhen timi kha theih fiang a ṭul zet i, Hi caan ṭhen kan timi si, dispensations of the Bible. Bible ih caan ṭhen a timi kha rapture sullam, rapture ziang a si ti theih ding cun himi a ṭul. San dangdang ah Pathian in caan dangdang ah milai a pehtlaih dan danglam in hna a ṭuan. Tahṭhimnak ah Eden hmuan ih an um lai ahcun Pathian in milai a pehtlaih dan kha dang. Sim nem ah amah rori kha Evi le Adam thawn an pawlkom aw ṭheu si lo sawm te. Khakha minung cu thlarau nei a si aw ih Pathian thawn an pawl aw, an tlangleng tlang. Ziangtin ka thei lo. An kuah aw cu si lo ding. A san cu Pathian cu thlarau a si. Amah biatu a pawltu cun thlarau in an pawl aw. A ra ti an thei, an bia aw thei. Ziangvek ti tuini ah kan rel thei lo. Pathian aw hi a pawr maw fem ti vek tlai ka ruat ciamco ṭheu ih, a pawr lampang cun Bible ah cun kan hmu lo, a fem lam deuh cu si. Asinain khui tawk khalah Pathian aw deuh vek ih langtermi cu video ka zohmi khalah, "This is my son," ti vekin fung deuh nawn, pawr deuh nawn khin an langter ih, Bible ah cun Elisa, sorry, Elijah kha a biak tikah khan aw nem te, aw fem te in a bia ti si. "Elijah, khatawk ah ziang si na tuah?" ti vek deuh khan a si awm tak. Maw, thlipi awn thawm a um, cumi awn thawm pawl a um ih, cutawkah Pathian a um hrih lo. Cumi hnu ah aw nem te in a bia ti si. Kannih theih dan le tum nawn, khuari nawn vek, "Bawi nawn lo," ti vek kha kan thinlung ah khan um ih, keimah khal Pathian aw ka cawn le kha ti deuh in ka cawng cu. Kha ṭha bah rawh, ziang ti vekin Evi le Adam le Pathian an pawl aw ka thei lo. An kiangah ka um lo, record khal a um lo, video khal an zaih lo, recording khal an tuah lo, ka thei lo, Bible khal a um lo. An pawl aw, an kom aw, an bia aw ti cu a um, an bia aw thei tinak si mai. Cutiin a um ta ih, khalai san ih Pathian in milai a rak pehtlaih dan le tluksiat hnu Pathian milai a pehtlaih dan tla a bang aw nawn lo. Si lo maw, kha kha caan ṭhen kan timi si. Pathian in milai dinhmun ih zirin a pehtlaih dan dangdang. Rundamnak cu zaangfahnak, zumnak ruangin a si thluh a zaten. Zaangfahnak lawnglawng si, ṭuannak a si dah lo. Zohman ṭuannak in van kai a um dah lo. Tui rapture kan timi khal, van ih laksoh khal kha na ready lutuk ih, ti ṭhe ṭhe na ding ringring ih, a ready di Pathian a la ding ti kha a si lo. Maw, thaizan ah kan zir leh ding kha cu. Ralring man cia na si timi pi, zo so khami par, maw, nu par ih in phuahsakmi kha, Jesuh Khrih na zum ahcun na neih ahcun ralring man cia na si, a run timi kha. Ready ringring timi cu Jesuh neih kha si. Ih khami tluksiat hnu ah khan Pathian in milai pawl a pehtlaih dan a dang, rundamnak cu zaangfahnak thotho. Tahṭhimnak ah, sia le ṭha theihnak caan ah khan Kaina le Abel thu kha kan hmu. Kaina cun amai ṭha ti dan in Pathian a kom, Pathian a bia. Abel cun zumnak in a bia ti. Zum timi cu theihnak in a ra si lo maw? Pathian an hnenah ziang si maw phuan langmi cu a nei a si ding. An sia le ṭha theihnak sungah a bia a si ding. Cule cumi hmangin Pathian biak ding a si zumnak in. Kaina cun ṭha a ti dan in a zuamnak in Pathian a bia. Abel cun a zumnak in Pathian a bia. Curuangah Kaina ih zuamnak Pathian in a cohlang lo, Abel ih zumnak cu Pathian a cohlang. Kaina cu Pathian in a cohlang thei lo. Ziangahtile zaangfahnak zumnak in Pathian a pehtlaih lo. Abel cu zaangfahnak thutak a theihmi kha a zum top ih a zum vekin a tuah. Ziang ruangah Hebru bung 11 sungah khan kan hmu te, cang le cang nak tikah Abel cun Kaina hnak ih raithawi ṭha sawn a pe, zumnak ih, zumnak zaangfahnak hi hnuah in minung a pe dang le la, paren pawl sana, cule Mosi hnu dan dang le, cule tu cross ihsin rapture tiang, mithiang lawr tiang, mithiang lawr ti kha ka siang hrih lo cu thaizan ih ka thusim dingmi si maw? Nan theih thluh bang ding ti kha ka phang. Zo pawl saw laksoh a si ding ti kha mithiang lawr ti kha ka siang hrih lo cu. Curuah rapture kan run ti hrih ta ding. Thinglamtah par cross ih Jesuh a thihnak ihsin, aw, ka kut ka run ti rero ih zuk kha zoh mai au. Cross ihsin hi tawk ih rapture timi tiang maw, khami tiang ih um pawl hmuahhmuah kha laksoh kan si ding. Khatawk caan hi zaangfahnak hleice caan si. Grace, law and grace tla kan ti hi, grace si loin church ti ka duh, kawhhran san a si tu hi maw? Kawhhran san a si. Kawhhran san ih Pathian a cangvaih dan tla a dangpi si. Curuah thuthlung hlun san ahcun lam le Ziang a ti ding ha, Pathian biak dan tla hi uluk takin mizan tla khawm hnuah kan rel. Uluk takin biak dan ding, biaknak hmun tla hi a cipciar tein Pathian a sim. Thuthlung thar ah cun a hmun le ram le a pungsan style maw, form of worship, Pathian ziangtin kan be ding timi kha a langter nawn lo. Sunglam thlarau in Pathian biak i mah le choice cio a si. Cun Pathian biak dan khal a bang nawn lo. Kawhhran san ah cun duhnak hmunhmun ah ziangtik lai khalah Pathian hi kan be thei. Thuthlung hlun san ah cun Jerusalem i biak a si. Ti vek khan a san a san khan Pathian in a hnaṭuan dan kha dangdang a um. I ruah ka rel duhmi cu himi caan ṭhen hi felfai te Bible in a langtermi a si. Caan dangdang ah Pathian in lamzin dangdang in minung pawl hnenah a phuang lang aw i rundamnak lamzin, zaangfahnak ruangah i zumnak i rundamnak lamzin kha a khih hmuh, a kawh hmuh ringring. Kannih san ah cun a fiang bik cross hmangin amah rori leilung tlunah ṭum in thinglamtah ah kan hrangah thi in le ni thumnak ah tho sal in Pathian zaangfahnak cu cross ah Jesuh hmangin a langter. A ol tuk tiah law kannih hrangah cun thuthlung hlun pawl cu maw khavek zoh ding hmuh ding an nei lo ho kho. Noah hnenah Pathian voikhat thu a sim i a zum top mai, lawng sak aw ti, cucu Pathian zaangfahnak lawng sak ding a simmi kha a lung top mai khatin rundam an si kha an sungkua an ti aw, zumnak thotho in rundam an si. I ruangah himi caan ṭhen hi kan theih fel em em lo a si ahcun rapture kha a hlo a si. Kan ngai ngah maw? Bible caan ṭhen felfai te kan zir i kan zoh lo a si le rapture tla a hlo thei. Um lo vekin ruah pang ol te. Curuangah tu i SDA maw, Seventh Day Adventist pawl ti vek, Jehovah Witness ti vek pawl hrangah rapture um lo. Rapture um lo ti top kha si mai ni hrangah cun. Curuangah hiang pawl tla hi Bible caan ṭhen ṭha tein kan zoh a ṭul ti kha phuahcop si lo, Bible i amah Pathian hnaṭuan dan tete kha he hmailam caan thleng ding ni neta caan tu i kawhhran zan church age ka duh zet himi church age a si i cumi ṭheh in rapture in la so ding vuk rin lo paral ah in la ding i mi tu i kan relmi kan thianghlim vuar vi ding cule a thi zo pawl tla kha thlan kua sung ihsin tawtawrawt aw an thei ding i mi fapa aw an thei ding i an tho sal ding. Allah. Cule annih khan tho hmaisa ding ti si rapture ah khan maw? I ruangah rapture zo pawl an tel ding ti le thaizan ah kan zoh ding. Khatawk ah khan rin lo paral ah khan in la ding i cule khatin van ah kan hmu tlang khawm aw ding. Cutin van ah lak sauh kan si ding i cumi ṭheh ah kum 7 harsatnak tiang pawl kha cu zumlotu pawl ziang an cang ding. Rapture hnuah zumtu pawl ziangtin kan um ding ti vek pawl le tohkham var thuṭhennak ti vek pawl kha cu a hran ten aw, nannih cu nan thei lo ding ti aw. I kan hotu hnenah khan zan khat hnu zan khat kan zoh dingmi kha ka kuat thluh cia zo, zan sarih hrang. Tuizan hi rapture sullam, thaizan hi rapture zo pawl an tel ding, zo pawl kha rapture lak sauh ah zo an tel ding. Cumi ṭheh le rapture hnuah zumtu ziangtin kan um ding. Rapture hnuah zumlotu pawl ziangtin khua an sa ding. Rapture hnuah zumsal te a ngah maw? Maw? Rapture hnuah te Jesuh zumsal si a ngah maw ti vek. Cuvek pawl le Jesuh Khrih voihnih ratsalnak timi le rapture a danglamnak pawl kan zoh ding. Cu ṭheh le tohkham var thuṭhennak ti vek khan hmailam i himi kan zoh leh dingmi pawl kha hitawkah ka run langter duh ta si cu le ziang ruangah lak sauh a ṭul. Ziang ruangah Jesuh Khrih leilung tlunah a rat tikah kawhhran tla khatin kum 1000 uknak kan lut lan men lo ding maw si? A hran te khati lak sauh tengteng kha a um ṭul maw si? Ti kha ziangtin nan ruat, ziangtin nan hmu maw? Lak sauh a ṭul maw si? Jesuh Khrih amah ra ṭum kha cun kannih van ah va kai rero ra lala ti vek a ṭul maw si? Zohdan takah mi pahnih lawng an um i in thlah ta aw ti, pakhat a va thlah i an inn ah a va thlen tikah amah lawng tlung si in thlah ta aw ti, zanvar an thlah aw ti bangin khavek te, van ah in la sauh zik si, van kan thlen hnuah amah ra ṭum, kan ṭum lala zik si, sauh thul suk thul ṭul rero khavek a ṭul lo ti vek khan hrekkhat in maw an run ti ta si. Ziang ruangah lak sauh a ṭul? Why rapture? Rapture hi ziang ruangah a ṭul timi kha kan zoh ding. John bung 14 cang 1 in cang 3 kan zoh tikah nan thinhar hlah seh, a va nuam em. Kan thinhar lonak ding san u le nau le nu tuizan ah ziang ruangah a si ti le rapture timi kan ruahsanmi si cu lak sauh ding kan ruahsan bikmi si. Bawi Jesuh Khrih a ra ding hi kho kan ruahsannak tum bik. Pasal neih ding si lo, paisa neih ding si lo, inn sak thei ding kan ruahsannak tum bik a si lo. Kha pawl cu law law seh, kan ṭulmi men si. Pasal tlai lawlaw seh ho khaw. Jesuh Khrih rat hlan hmanah nan ṭhen aw vuarvi hman si thei, rel theih si lo. Na thu na duh tuk tla cun mizan tla maw ka lo sim, maw zo so ka sim kha. Nunau si ve thu nei tuk ti vek cu maw pasal pawl kan ngaih lo ho khaw. An lo mak mai ding. Zumtu ti man tla um lo, thu nan duh lutuk cun mipa pawl in ngaih tuk kan siak lo. Kha, mipa khal maw kan ṭia ṭai lo tuk cun nupi tlansan tla olte. Ka ruat rero i ti ka mumal lo tuk, ka ruai kan nu tlan tlansan kei ti ka phang phah phah ṭheu nan phang lo vekin ka um. In tan pangah cun a poi nasa ding. Anih vek von ton leh ding hi cu san hnih suak hmanah ka tong nawn kei maw ka timi si. Curuangah kan ṭhen aw lo ding ti khal i rel a theih lo. Ka rel duhmi cu kan ruahsanmi innsang neih khal a si lo. You are my hope ti vek kan fala tla, kan tlangval tla, you are my hope tla kan ti. No, no, no. Jesus is our hope. Jesuh amai kan ruahsannak si. Jesuh tong ding kha si. A kut nem kan kaih ding. A hmel kan hmu ding. Hmaton ten thu kan ruah ding hi kan ruahsannak bik ho khaw si zumtu le nu. So himi laksauh hi yang a si, thin har hlah uh. Thin in harter lo tu cu laksauh a um ho khaw. In la sau lai ding. A thiang vuarvi ding. Kan siapa pakhat hi a bak i thil lei ti vek, a bak i thil tuah, a hmang lutuk i sia engin sim a ṭul hi leiba nei ngam thei tuk a ti. A ngam tuk thotho i sia engin a sim paih lo i a linglet zawngin sia nungkam i thurel kha a run relpi lawlaw. Sia nungkam cun maw leiba nei kha poi ti lo rengreng, thianglawr le kan miat a ti a ti. Cucu thazaang ah lutuk le thianglawr le miat si mai ti. U le nau le nu ka run rel duhmi kha yang si. Thianglawr cun maw leiba kuat bet ṭul nawn lo. An tan vuarvi thluh ding, va nuam zik ve tio. Curuangah a bak thlir in lei mai ding a ti kan rualpa cun kha thil bak. A bak thei ngah sung hmuah maw cu a bak thlir i ṭhua mai ding. Hi sia fai cun a thei, sia thawng kan ti maw? A bak hi ngam tuk. Thiang lawr mai ding a ti nih cun. Thiang a lawr mai ding. Thiang lawr le kan miat si mai a ti. Curuangah Pathian hnaṭuannak ding hrangah leiba neih tla cu poi lo. Mi ziang thipuai tuahnak hman leiba an nei sisi. Kannih biakinn saknak ah leiba poi lo ti. Leiba tor a nei ṭheu, thing a va lei, a bak thei ta po cu bak si ko. Kan hnen hman an leiba an nei maw ti tui ṭuat ṭul ding. Ṭuat nasa sela 2000, 3000 hrawng cun bak men ding. Leiba neih hi poi ti lo em em. Aw, khat lam ah cun a sual deuh vek tlang kan ruat men ding nain khat lam ah cun ka rel duhmi cu kan ruahsanmi hi laksauh ho kha. In la sau kei maw? Khensa na neih le khensa na tan ta ding. Leiba na neih le na tan ta ding. Ninghan riahsiatnak hmuahhmuah na tan ta thluh ding. Thinhar hlah uh. Ziangah leitlun i kan um hi rei lo te si. Ka lo la leh ding ho khon ti zoh hnik uh. Pathian zum uh, kei khal i zum uh. Ka pa inn ah cennak hmun tampi a um. Rak um lo sisela maw ka lo sim zo ding. Nan hrangah hmun timtuah dingah ka feh ding. Cule ka feh i nan hrangah hmun ka timtuah asile ka ra sal ding. Ṭongdang kan rel le, cule ka feh i nan hrangah hmun ka timtuah rori a si ahcun a umtu ding nanmah lo ko dingin ka ra sal ding i ka hnenah ka lo hruai ding. Cutin ka umnak ah nan um ve ding. Jesuh i umnak i va um ve ding cu a va nuam zik ve aw. Van sui innpi ah kan lut dum do ding si. Ca Jesuh Khrih leilung tlunah a rat kha van sunlawinak sui innpi a ta na ti tio. Kan dungah hi Sentawte thu ka zirh rero lai ah an tu le fa hmin ah, aw, zaangfah ten pi hmin in phuah sak aw maw an ti. Kawl hmin kan duh lo, Lai hmin aw an ti aw. A hmin ah Sui Tan an ti. Ka pi, Kawl hmin kan duh lo kan lo ti rero, Sui Tan na tun ti lala. Nan va aa lawm ah ve. Lai ṭong a si i, Jesuh Khrih sui innpi tan in leilung tlunah a ra in rundam, Sui Tan, Lai ṭong nan thei lo maw ti. A pingkawk ciamco hai a ti. Khai thu kha ka rel i, kha vek Sui Tan kha um si lo maw in ti. Cucu ka thuzirh lai thungaitu nu in, a hi hi lo ziang Sui Tan fanu cu in ti. Aw, a si lo, amah kha Sui Tan si. A Sui Tan kha ka thuzirh ah a rak ngai ve cu. Tawk deuh lai, amah tla um i ti ṭul thuphan si lo ti kha. Ka rel duhmi cu Sui Tan. Van sunlawinak hmuahhmuah tan in leilung tlunah amah le mah a kawlawng a ter. Nan tu ahcun hmin hmuahhmuah lak i cungnung bik ah Pathian a sunlawih zo i, hmun ropi bik le hmun nuam bik le hahdam bik Pathian ropitnak sungah Jesuh a um zo. Cutawk hmun ah ho kha Jesuh in hruai zik. Ziang so na thin a har rero? Ziang so inn na neih lo ruangah na thinhar? Sui inn kan nei. Kannih cu sui tan si lo ding, lei tan kan si ding, lei tan. Maw, harsatnak tan, khensa tan, leiba tan, hmelsia tan, piangsual tan kan si ding. A va nuam zik ve. Mi hmuhsuam le nautat tan kan si ding. Van kan thlen cun maw, hmuhsuam awknak, thleidan awknak, mi siahhlawh, mi hmuhsuam nautat farah fa ti um nawn lo ding. Kan zaten kan bang aw thluh ding. Curuangah harsa, sorry, thinhar hlah uh in ti si. A va nuam ve aw. Curuangah hitawkah ziang ruangah thianglawr a um a ṭul? Ziang ruangah rapture a um a ṭul? Hitawkah van ralkap pawl Khrih hnenah an tel lo. Neta le kan zoh leh ding. Jesuh Khrih leilung tlun a rat tikah cun a van ralkap rual thawn, the Lord of hosts timi si, van ralkap rual thawn leilung tlun ah an ra ding. Khatawkah cun van ralkap rual a tel lo. Tio, ka ra ding, ka lo hruai ding a ti. Cun hi thu, hi ṭum ah Armageddon do awknak a um lo. Khrih cu a kawhhran amah hnen ih um dingin a rung la. Amah a zumtu, keimah i zum uhla Pathian zum uh ti a zumtu pawl a la ding. Thaizing kan zir leh dingmi si. Hitawk ih thil cangmi le Thuphuan 19 cang 11 in 15 ih thil cangmi khi kan khaikhin a si le a bang aw lo. Maw, Thuphuan bung 19nak ah cun ropi takin a so lam a si lo, a suk lam a si. Mo kha so lam a si lo, a suk lam. Fai verver in mawi takin leilung tlunah hruai a si thlang ding. Khatawk ah cun kawhhran kha. Tu cu a so lam si, a suk lam a si lo. A so lam si, curuangah lak so rapture kha a taktak in um. Ka lo hruai ding a ti si tawkah Bible kan siarmi ah khan tio. Si ko lo maw? Bible kan siarmi ah khan, cule ka feh ding ih nan hrangah hmun ka timtuah a si le ka ra sal ding ih ka hnenah ka lo hruai ding ti cu nan hnenah ka ra ding a ti lo. Nan hnenah ka ra ding ih ka lo hruai ding. A fiang ko lo maw? Rapture tengteng a ṭul, a hnen lam ih lak so a ṭul. Ka ra ding, ka lo hruai ding ti cu kan hnenah um ding a siak lo. Amah hnenah um sawn dingin in hruai ding thu kha a run rel. Cun Bible John, Thessalonika kuat khat bung 4 cang 14 in 17 kan zoh tik khalah rapture kan timi a um tengteng a ṭul. Ziangahtile Jesuh cu a thi ih a thosal ti kan zum a si le Jesuh ih a ihthatmi pawl cu Pathian in amai zawngah a run hruai hai leh ding. Thaizan ih rel ka tum sinan tu ka rel ding. Ka rel cak tuk. RIP, ka thih le RIP in ti le ka lo ṭhih ding nan thei maw? Ka thlan ka lo ṭhua ciamco ding. Nan rawl bel le nan ihkhun pawl ka lo hnin ciamco ding. Nan rangva par ka vak ciamco ding. Zoh lai au. Khavek thlazum pawl kha. Ka thih le ka thlan lo hring hai seh. Thupha no kha maw, khavek thla hring um lo. Satan le khi zinghnam vak kual le darhte vak le zinghnam ler kha an dawi kual ti vek hrawng a khaw, khavek kha an vak kual rero hi kha kha, ziang si. Zinghnam si lo ka rel duhmi kha ziang si ta a. Zawhte male, zawhte leng le dawi awk rero ti vek tlau kha thla nan ruah. Zawhte leng le pawl hi an dawi thei ve zet cu. Caan ah tla cun zang dio ciamco ih thla ring thei ve nasa. Zawhte leng le kan nei cu maw, a buai thlak thei nasa, tlangval kan ngah thei khop mai, in ra leng ciamco ṭheu ih, dawi ciamco ṭheu. An ra len le, leng le ra leng men lawn, kan sa tla an fir phah bet ṭheu cu, ka thin heng thei lutuk ih, kan sa neih sun ve khat tla cu cem, a cem viar zik thluh si lawm, leng le an ra lennak ah in ra ei sak thluh ih. Khavek tla kha thla kan neih. Zoh lai au, ka thih le, ka thih kha cu ka duh lo nan, thianglawr ka hngak ṭeṭe tu hi maw? RIP in ti vai ahcun nan ol lo ding. Kei rest in peace ka si lo. Asleep in Christ, ခရစ်တော်၌ အိပ်ပျော်, Khrih ah ka itthat si. A cu rori RIP, RIP nan ti ciamco. Ziang so RIP na um? Sia Zulte cun van rel kho, RIP, RIP an ti ziang so ti. Na thei lo maw cu men run innpi tinak a ti. RIP kha. Cu run innpi cu si lo deuh. Rest in peace tinak a si. Khai rest in peace lampang a si lo kannih cu. Kannih cu asleep in Christ. ခရစ်တော်၌ အိပ်ပျော်ခြင်း. Rangoon ah khin tuktan, Yiwe tuktan ah khin ka feh ih, Yiwe maw ruak, mithi thlan ah khin ka feh, zumtu hmaisa pawl, hlanlai zumtu pawl an thlanmual hlun taktak kum 100 ti vek, kum 100 le ti vek a hlunmi pawl ka va zoh i ASC an ti ṭheh. Asleep, oh, sorry, AIC an ti ṭheh. Asleep in Christ. Kawl in ခရစ်တော်၌ အိပ်ပျော်ခြင်း, Khrih ah kan itthat a si. Hallelujah. Kan thi lo a ko, zumtu ah thih ti um nawn lo. Zumtu ah thih a um lo. John bung 5 cang 24 ah, keimah i zumtu cu, ziang a ti, thihnak in nunnak ah a lan zo, a thi lo ding a ti. Thihnak in nunnak ah a kan zo ti. Cu kannih cu kan thi lo ding, kan itthat ding. RIP in ti ahcun maw ngaingai kha thla pawl in lo hring hai seh. Ka duh lo, RIP ti vek ka duh lo. Ka thingkuang ah, ka thlanmual ah, ka thinglamtah RIP nan hmuh le phiat awla AIS, AIC tin rak ngan uh maw? Thu ka lo pe cia tu ihsin pang le thu i ka thlanlung tla nan hmuh i RIP ti vek tla nan ngan ruai ri pang a si le bal thluh uh, RIP si lo kei. Daihnak ah ka cawl timi cu maw? Ngaingaite ti ahcun nei he timi, နိဗ္ဗာန် timi khi a cawl zo, daihnak ah a cawl zo timi Christian ting a si lo, Christian idea khal a si lo. Kannih cu AIC ti ding. Nan thei maw? AIC nan ti ding maw? Ka lo zoh kei mi thih le mi hloh ah tuizan i thu ngai pawl, tuzan cu hi dinah zarah hmel lo pawl tla ka zoh vive a um lo sap bai mai mu mawi te hi saw si. Zan dang ah ka hrelh pang ah ka ti hmel lang lo tla ka lo zoh phah phah. Hmin pawl tla kha ka ron bai hat phah. Kha kannih pawl cu maw kan itthat ding ho kho si. Kan itthat ding, kan thi lo ding. Tuizan i khawm hmuahhmuah. Mithi zual ko an post i RIP ti ka lo hmuh le nan comment nak hnuai ah thlan lo hring seh ka lo ti ding. Kha, Jesuh i a itthatmi pawl cu, nan hmu maw? Jesuh i itthatmi pawl cu Pathian in amai zawng ah a run hruai hai leh ding. Hi tawk ah cu amai zawng ah a run hruai ding a ti. Ṭumlam cu si. Cumi ruangah Bawipa i kamsuak thu hmangin hihi nan hnenah ka lo sim a si. Kannih Bawipa i rat tiang nungdam i a tangtu pawl in a itthat pawl kan khelh hrimhrim lo ding. Ziangahtile Bawipa amah rori cu awn thawm thawn vancungmi lu bik i aw le Pathian tawtawrawt aw thawn van ihsin a rung ṭum ding. Hi tawk khalah van ralkap an tel lo, vancungmi thawn si tio. Cule Khrih i mithi pawl hi tawkah thi a ti tio. Mitui itthat a timi kha minung ṭong in a ron ṭong i Khrih i mithi pawl an tho hmaisa ding. Cun kannih nung i a rak um pawl cu boruak ah Bawipa i tong dingah anmah pawl thawn hmunkhat ah mero lakah laksoh tlang kan si ding. Himi laksoh ti kha si rapture kha cu. Cuticun Bawipa hnenah a kumkhua in kan um ding. Nan hmu maw? Khuitawk ah so kan va um ding. Bawipa a rung ṭum ding. Thlarau pawl a rung hruai ding. A thi cia pawl kha Jesuh Khrih itthat pawl, Jesuh Khrih thi pawl. Thuphuan bung 13 cang 14 ah Bawipa i a thimi pawl cu mi thluasuak an si tiin au aw, ngan aw ti si. Bawipa i thi, Jesuh zum cing i thi kha a rel duhnak si maw? Mi thluasuak si cu kha kha tho sal leh ding. Sunlawinak ropitnak taksa thawn tho sal leh ding. An tho sal ding. Cule annih khan tho hmaisa ding. An thlarau pawl kha Jesuh in a ra keng ding. An tho hmaisa ding i kannih a dam lai pawl kha an dung in mero parah kan tong aw ding. Curuangah laksoh um ṭul maw? Ṭul tengteng. In laksoh lo cun khuitin saw kanmah te cun van kan kai thei lo pi. Van ah hrilai awk tan kai theih lo pi. Vanzam to, vanzam leng to in, vancung ram ah feh ka duh ti vek hla um ta si lo maw? A ngah lo in ti ti kha ngah lo, vanzam to in van thlen a theih lo. Lawng lak tlo lakpi lawng feh a theih. Datsi a cem cun tlak puang pau si kha kha. Curuangah vanram thlen a theih lo, tinbaw khal in a ngah lo, felnak khal in a ngah lo. Asinain Jesuh Khrih i itthattu pawl le Jesuh Khrih a zumtu pawl cu direct amah in in laksoh lo ah ziangtin so kan kai ding. Curuangah amah a ra ding, in la ding. A thi cia pawl, Jesuh Khrih itthatmi pawl, ka pa le rual pawl, ka pi le pawl, ka u le pathum pawl thawn mero parah kan tong aw ding. A va nuam zik ve. Ai, ka u ka lo hmu dah lo. Ka van ah cun kan thei ding. Ka u le pathum hi ka hmuh hlan, kei nauta bik ka si. Ka hmuh man hlan ah kan u pa bik pathum pawl hi an thi thluh. Nauhak tete an thi maw? Nui pum sungah tla an thi, an suah hnu khalah an thi. Ka hmu lo. Sinain thiang lawr kan ti ding maw, laksoh repchia caan ahcun, "Ei, u, kan upa bik hi Uk Mawng si cu, ai Uk, Uk Mawng," kan ti ding i, in thei ding cu, "Ka nau," in ti ding. Kan cibai aw ding, ka pa le rual thawn. Tu rori laksoh a si vuarvi ahcun ka u le mipa pathum le ka pa hi an kai ding i hmaisa mero tlunah kan tong aw ding. Cucu laksoh a si lo ah ziang so a si? Jesuh Khrih a ra ding, sumpar tiang lawng a ra ding. Tlawngkai ni ruk ah kan zoh leh ding kha pawl cu maw cipciar tein le. Hitawkah Khrih cu leilung tiang a thleng lo, van sumpar tiang lawng a ra. Khrih cu kan hrangah a ra, kan hnenah a si lo, kan hrangah a ra ding, in la so ding si lo maw? Hi ṭum ah van ah kan so sawn ding, kanmah sawn kha kan so ding, curuangah rapture a um a ṭul, rapture lo cu na ngah lo timi kha sisehla, hitawkah mero parah a ra ding ti hi ka uar lutuk i Jesuh Khrih kha leilung i a um lai ah khuitawk ah a um, ziangmi a pal? Ka mi del deuh cia lo sut keng, nan um ngaingai, ngaingai lo. Kimbawi ka ron sut ke, Kimbawi i. Mizan ah kan neh lo zo kha. In ron sang rengreng hnik aw, zaangfah tein ṭong thei na si le. Jesuh Khrih leilung tlun a um lai ah ziangmi a pal? Ziang pal in a um? A har deuh si maw, an phi duh lo e. Zo so, tu sin nang ron phi aw. Jesuh Khrih leilung tlun i a um lai ah ziangmi a pal i a um, ziang pal in a um? Leilung pal in a um. Oi, na hman sap bai. Kha leilung pal in a um, lei rori a pal tio. Cule tidai tla a pal. Pahnihnak ah. Cule thianglawr kan ti ke, rapture caan ahcun tikhu a pal ding. Tidai pal khalah a pil lo ni cu. Cule mero kan timi cu tikhu si cu. Tikhu hman pal i a tlat puang pau lo si ahcun tidai pal kha cu a hrangah a pil a ṭul lo. Curuangah tidai parah a feh kha a ṭhu san lo. Tikhu hman sim a pal lai ding. Tikhu, mero, sum kha a pal ding i a tla lo ding leitlun ah sum par tiang lawng a ra ding. Kannih kha Jesuh hnenah laksoh kan si sawn ding kha kha rapture kan timi si. Thessalonika kuat hnih bung 2 cang 1 in cang 4 kan zoh tikah u le nau tla, kan Bawipa Jesuh Khrih a rat salnak le a hnen i kan ton khawm awknak ding thu hla ah nan hmu maw? Bawipa Jesuh Khrih a ra ding, asinain ziang a ti, amai hnen sawn ah kan tong khawm aw ding. Cumi thu hla ah Khrih ni ra thleng zo vekin Bawipa i ni timi le Khrih ni a bang aw lo maw? Khrih ni timi cu himi rapture a rel duhnak si. Bawipa i ni, the day of the Lord. Bawipa i ni timi cu thuṭhennak ding i Pathian leitlun i a rat kha si ding, neta rat kha si ding. Kanmai cakuat vek phun cakuat in si maw, thlarau in si maw, thusimnak in si maw, zamrang zetin nan lungthin lo hninter hlah seh, lo buaiter fawn hlah seh, tiah ka lo ngen a si. Zohman in ziangtilam hman in lo bum hai hlah seh. Ziangahtile tluksannak a ra thlen hmaisak i misual ralpa siatralnak fapa a lang lai hlan lo, cuih ni cu a thleng lo ding. Ziang so cuih ni a timi? Khrih i ni maw? Khrih ni. Jesuh Khrih a ra zo ti vekin lo bum hlah hai seh. SDA pawl cun Jesuh Khrih a ra zo an ti. Maw, Seventh Day Adventist pawl cun Jesuh Khrih a ra zo an ti tu hi. Ziangtin a ra? A kum pawl kha ka mang lo ruangah lothlopa pakhat khan Jesuh Khrih ratnak ti a nai tuk a ti, Adventist an ti. A rat ding kha a nai tuk ruangah a ti, lothlopa kha Bible a zir lo mi a si. Bible a zoh, Jesuh Khrih rat a nai tuk a ti. Cumi kum, cumi thla, April ah maw si a ra ding a ti, a ra lo. October a ṭhin a ti, October a ra cuang lo i, cutawkah khan thlarau in a ra zo a ti. Maw, thlarau in a ra zo a ti tu hi. Curuang annih hrangah Jesuh Khrih kha sumpar ra ding, rapture timi kha um lonak san cu cu vek si. Thei au kha kha maw ṭha tein. Ziangtin so thuhram a thok ti vek tla hi thuanthu theih ding, kelpatan i ṭang lo ding, ṭha ve tho si ti vek mai so. Bible in ziangtin a zirh. Hitawkah zohman in Khrih cu a ra zo ti vekin lo bum hlah seh. Ziangti tin si maw? Lo bum hlah hai seh. Cuih ni cu a thleng lo ding. Ziangtik hlan a thleng lo ding? Tluksiatnak le misual ralpa a ra lang lai hlan lo. Titawk i misual ralpa timi kha Antichrist a si. Khrih dodaltu pa a ra thlen lai hlan lo hi Khrih a ra hrih lo tinak si. A fiang maw? Curuangah Khrih cu a ra ding. Ziangtikah tu ṭheh le kan zoh bet leh ding. Anih cu Pathian ti kawhmi hmuahhmuah le an biakmi hmuahhmuah cu do in an tlunah a khaisang aw ding. Cun kan peh hrih ding. Cutin Pathian vekin Pathian temple hmun thianghlim sungah to in amah rori cu Pathian ka si tiah a ti aw ding. Temple ah a to ding. Cu Khrih a ra hrih maw tu ah? Kawhhran hrangah Khrih a ra hrih maw? A ra hrih lo. Ziang a ra hrih lo kan ti thei ti le misual ralpa Jerusalem temple ah a to hrih lo. Misual ralpa a lang hrih lo. Curuangah Khrih a ra hrih lo. Thlarau khal in a ra lo. Khrih a ra lo. Thlarau Thianghlim lawng a um lai tu ah hin. Jerusalem temple hman an sak hrih lo. A khui ah Jesuh Khrih a ra zo ding. Maw, curuangah Adventist pawl i Jesuh hi thlarau in a ra zo timi hi, hitawk hi lo bum hlah hai seh timi sungah a telmi a si. Nan hnen i ka um lai ah khan hi thil pawl hi ka lo sim ṭheu ti nan cing nawn lo maw si? Cule a mai caan te i a ra lang theinak dingah atu ah ziangin a kham hrih ti nan thei. Hitawk hi a khamtu khal hi Thlarau Thianghlim a si. Ziangahtile dam pahbalnak thuthup cun atu khalah hna a ṭuan rero zo. Si, amah cu ra lo nain a thup tein hna a ṭuan rero. Atu i a khamtu hi lak hloh a si hlan sung lawng a kham hrih ding. Hitawk hi lak hloh a timi kha Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau lak hlan sung cu Antichrist a ra thei lo. Antichrist a ra hlan lo kulh sung cu Jesuh Khrih khal a ra hrih lo tinak si. Ziangahtile a kawhhran pawl kha a la ding cu Jesuh in. Antichrist in kawhhran kha a siatsuah thei lo ding, a hnaihnok thei lo ding. Antichrist duhduh i bawl ding men in kannih zumtu i kan um lo. Jesuh in la daih ding, laksak a um a ṭul. Cuih hnuah dam pahbaltu a ra lang ding. Cule Bawipa in anih cu a kaa i thaw in a hloralter ding i a ratnak tleu in a ṭhiatbal ding. Himi cu Jesuh Khrih khi tawk i voihnih rat salnak, Bawipa i ni kan timi hrangah a si thlang. Khrih a rat tikcu kha cu a dang a si. Curuangah hitawkah thu hi Khrih hnen i kan tonkhawm awknak ding thu in simmi a si. Hitawkah rapture in misual ral ra suah ding a khelh. Sim duhmi cu misual ralpa i rat hlanah lak hloh a si ta ding ti kha in zirh tio. Rapture a hmaisa sawn mi ṭhalo pa kha Antichrist a si. Ok, netabik, ziang tikah hi thil hi a thleng ding? Khrih tohkham thuṭhennak hlanah. 2 Korin bung 5 cang 10 kan zoh a si le, hihi kan zoh leh dingmi si maw? Tip zan lamah kan zoh leh ding ruangah a cipciar in kan run rel lo ding, a Bible cang tla kan siar hrih lo ding. Hi thuṭhennak cu van ah a si ding, hi leitlun i a rat sal hlan a si ding. Van ah thuṭhennak a um ding. Cucu Bema tiin an ko i sual thuṭhennak a si lo, ziang a si? Khrih tohkham thuṭhennak. Nan fiang maw? Khrih tohkham thuṭhennak a si, sual thuṭhennak a si lo, zumtu pawl lawng kan thleng ding kha kha tip zan ah kan zoh leh ding. Hi thuṭhennak hi Jesuh voihnih rat sal hnuah a lang lo. Hi thuṭhennak hi Khristian pawl hrang lawngah a si. Tohkham van thuṭhennak cu misual ral pawl hrangah a si. Curuangah hi thil cangmi hi rapture hnu le Khrih leilung par i a rat hlan te ah thil cangmi a si. Curuangah rapture timi ziang tikah a cang ding? Oh, sorry. Khrih tohkham thuṭhennak hi ziang tikah a cang ding? Zumtu pawl laksoh kan si hnu te ah a cang ding. Cule tohkham van thuṭhen hlan ah a si fawn ding. Ruangah ziang tikah rapture a cang ding ti le zumtu pawl thuṭhennak hlan te ah a si ding. Khrih tohkhamnak, zumtu pawl thuṭhennak timi cu hremhmun feh ding maw, vankai ding ti si lo. Ziang tlukin Bawipa hrangah na ṭuan timi kha a si ding. Cucu thaizan ah kan zoh leh dingmi si maw, rapture hnuah ziang a cang ding timi kha kan ṭuan man laksawng kan co dingmi hrangah thuṭhen kan si ding. Cumi hlan ah a si ding rapture kha. A pahnihnak ah Bawipa i ni hlan ah, before the day of the Lord. Kha kha mitu hi kan run rel zo. Before the day of the Lord. Thessalonika kuat hnih hi tuarnak sung i ummi Khristian pawl hnen i nganmi a si. Rapture a thleng hrih lo ti le annih cu ni ṭhalo, maw hi ni ṭhalo ti ding si. Ni ṭhalo le ni harsa Bawipa i ni an thleng hrih lo thu a theihter hai. The day of the Lord timi cu kum 7 harsatnak i Pathian i thuṭhennak an par i a langter ding caan khi si. Kannih cu cumi ah kan um lo ding. Kan um lo ding ti kha thaizan lam zoh leh dingmi si maw? Kuat hnih Thessalonika mitui bung 2 cang 2 ah Khrih ni ti kha King James Version ahcun Bawipa i ni tiin an let. Pathumnak ah Thessalonika kuat hnih bung 2 cang 3, Bawipa ih ni hlanah thil pahnih thleng dingmi a um, tluksiatnak le misualralpa a ra lang dingmi tu ka relmi kha maw? Tluksannak timi kha ṭongdang kan rel a si le poksuaknak ti khal in rel a theih kha, kha rapture a si. Kan poksuak ṭheh ding. Kawhhran a tlusia ding ih leitlunpi a tlu ding. Cule zumtu cu a poksuak ding timi ṭongkam kha a hmang hminsin. Rapture cu Antichrist suah hlanah a um ding. Maw? Antichrist a ra lang hlanah rapture a um a ṭul. Joel bung 1 cang 15 hiti in a ti, Bawipa ih ni cu a cakmi Pathian hnen ihsin siatnak ni a si. Cucu rapture hnu ih Pathian amah rori in milai harsatnak a pek ding ni kha a si. Before the day of the Lord timi cu kum 7 harsatnak a rel duhmi a si maw? Pathian ih hremnak, leilung tlun par ih hrem dingmi ni kha si. Cumi ni hlanah Bawipa ih ni a thleng hrih lo. Khrih ni, Khrih a rat ding ni kha si. Pahnihnak, yang so pahnihnak so panganak maw? One, two hi, one, two, three, four, five. Five-nak ṭha zet le fel zet ih Bible zingzoitu pawl cun Khrih ni cu, cu cun rapture asilole Khrih tokham thuṭhennak a sawh khih. Bawipa ih ni a ra thleng ding tinak a si. Pathumnak ah Thlarau Thianghlim lakso a si hlanah a si ding. Before the withdrawal of the Holy Spirit. Thessalonika kuat hnih, bung 2 cang 6 cang 7 kan zoh a si le, ziang kan hmumi tu kan siar zo kha, dawhkhamtu a timi kha Thlarau Thianghlim si. Tuini ah Thlarau Thianghlim cu zumtu sungah a um si lo maw, kan sungah a ceng cu. Khami Thlarau Thianghlim leilung ih a um lai sungah Antichrist a ra thei lo. Curuangah tu hi Jesuh a ra zo lo. Ka ṭongmi kan thei maw? A ra zo lo. A ra zo hrih lo. A ra zo an ti hrekkhat in curuangah a ra zo lo. A ra hrih lo. Zumtu cu lakso rapture a si tikah Thlarau Thianghlim khal a tel cih ding. Zumtu in lakso tikah khan Thlarau Thianghlim khal a tel cih ding. Thessalonika kuat hnih bung 2 cang 3 ah le bung 2 cang 7 kan zoh a si le rapture a si ṭheh le vete in misualpa a ra lang ding. Cu atu ah hin misualpa Antichrist a lang thei hrih lo. Hrekkhat in Donald Trump a si ding tina, Pope a si ding tina, a phunphun in an rel ciamco kha ti, a lang ngaingai hrih lo ti kha kan hmu ta a si. Cun Thessalonika kuat hnih bung 2 cang 8, cang 7 cang 8 ah Thlarau Thianghlim lakso a si le vete in misualpa cu a langsuak ti a fiang. Pathum, palinak, harsatnak maksak hlan le Pathian thinhennak ni hlanah a si ding. Pathian thinhennak rapthlak a timi kha ziang a si, kum 7 harsatnak a si ti, khuathai pasarih, tawtawrawt pasarih, ṭacik pasarih pawl phoih ding tikcu kha kum 7 harsatnak a si. Cumi cu zumlotu pawl ziang an tuar ding timi kan zir tikah kan zir leh ding. Pathian thinhennak ni ti khalin an ko. Bible hi leilung pumhuap harsatnak maksak thu a rel. Matthai bung 24 pawl ah, Jeremiah 30 pawl ah, Daniel bung 12nak pawl kan zoh a si le leilung tlun pumhuap ih harsatnak kha a ra thleng ding. Cuih leilung tlun pumhuap ih harsatnak a thlen caan hi tu a si hrih lo. Zumtu lakso kan si hnu lawngah leilung tlun pumpuluk ah kum 7 harsatnak kan timi, kannih cun kum 7 harsatnak tin kan ti, Great Tribulation kan ti, harsatnak rapthlak caan ti a si. A kum 7 pumhlum cu si lo ding. Kum 3 le hrek kha cu a nuam lawk ding. Kum 3 le hrek kha harsat pittawp a si leh ding ti kha sisehla, hi tuizan ah hi kan sim awk duh bikmi ziang a si ti le rapture a si hrih lo tu hi. Rapture a kim deuh hrih lo. Kim ding cu man ṭeṭe, mizan ta thawn ka run kom ding ih thutlang komnak ka run tuah ding. Ih caan neta kan um, Jesuh Khrih a rat hlan te thil thleng dingmi pawl si mizan ih kan zohmi kha ling a hnin ding, ral do ding, khual an tlawng ding, pakhat le pakhat an do aw ding ti pawl hmuahhmuah hi Jesuh Khrih voi hnih rat salnak hrangah a si. Cumi cu Olive tlang par ih a ṭum ding si. Rapture hrangah hminsinnak zianghman a um lo. Cun Jesuh Khrih kum 7 harsatnak hnu ih leilung tlun ih a rat ding hrang hmanah cutluk in hminsinnak pawl a kim cuahco rero zo a si ahcun rapture hi cu a nai tuk lawmmam. Tuizan khalah a cang thei, ziangtik khalah a cang thei ruangah na piangthar zo maw? Lakso ah na tel pei maw? Maw? Rapture hi a nai taktak. Sungkim tein van ah kan thleng lo pang ke. Thuthang ṭha sim le rundamnak co hi maw? Urgent a si. Kha hnak hi cak khai poimawh hi a um nawn lo. Na piangthar lo pang ahcun saya maw, na kiangkap maw, keimah maw in set tuai lo li aw. Kan ti fel lo li ke. Cun na sungkua pawl ti fel ṭul a si le, a naivai bik Thuthang ṭha sim thei, kosak lohli aw, simter aw, tawlrel aw, na fa, na unau, na suahpi, na nu le pa, rapture an tel lo pang ke. Kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in pe sak seh. Amen. Amen.